يا عظيم السلطان يا قديم الإحسان يا دائم النعمة يا باسط الرزق يا كثير الخيرات يا واسع العطاء يا دافع البلاء ويا سامع الدعاء يا حاضر ليس بغائب يا موجود عند الشدائد يا خافي لطفي يا لطيف اسألني يا حليما لا يجهل اقضي حاجتي برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنك تعلم ما نحن فيه وما نطلبه ونتجي من رحمتك في أمرنا كله ويسر لنا ما نحن فيه من سفرنا وما نطلبه من أوائجنا وقرب لنا المسافات وسلمنا من الإله والآفات ولا تجد الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسل علينا بل لا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. قال المؤلف الحبيب العلامة أبو بكر العدني ابن علي المشهور في كتابه مبادئ السلوك في معرفة علاقة العبد المملوك مع ملك الملوك إلى أن قال رضي الله عنه أدب الاختيار في المخالطة والmu'asyarah. Adab di dalam memilih dalam pergaulan. من أدب الطالب والطالبة وكل مسلم يرجو الدار الآخرة أن لا يشتغل بمخالطة الناس ومعاشرتهم والجلوس في مجالسهم وأنديتهم طلبا منه وحرصا على ذلك. Di antara adab bagi pelajar, laki-laki atau perempuan, bahkan setiap muslim yang mengharapkan pahala di akhirat, hendaklah tidak menyibukkan diri di dalam pergaulan bersama dengan orang ramai atau duduk dalam kelompok-kelompok disebabkan oleh kerana keinginan yang melampau untuk menghabiskan masa dengan duduk sekedar sembang-sembang. Wa idza mabtuliya bi syai'in min dzalika ala ghairi talabin wala hirsin alayhi وخاصة في من تقع معهم المعاشرة والمخالطة في المنزل والحارة
wal masjidi wal madrasati was suqi fayajibul iltizamu bi adabil muamalati wa dhawabitaha. Akan tetapi bila mana seseorang terlibat bukan dengan kehendaknya sendiri dan bukan keinginannya, khususnya bagi mereka yang tak boleh melepaskan diri daripada pergaulan, seperti di rumah, di kampung, di masjid, di madrasah, ataupun di pasar, maka wajib baginya untuk beriltizam, berpegang kepada adab-adab dalam pergaulan, serta norma-norma dalam pergaulan. Yani dalam muqaddimahnya Al-Habib memberikan nasihat kepada kita untuk memanfaatkan masa dan peluang akan perkara-perkara yang bermanfaat. Al-qalbu idza lam yushghal bima yanfa' syughila bima la yanfa'. Hati ini kalau disibukkan dengan perkara-perkara yang kalau tidak disibukkan dengan perkara yang bermanfaat, maka akan sibuk dengan perkara yang tidak bermanfaat. Oleh sebab yang demikian, kita perlu untuk menghajar, yakni menghajar ini memberikan kekangan kepada waktu supaya kita dapat manfaatkan kepada hal yang bermanfaat. Kalau tidak, kita akan terpanggil untuk menggunakannya kepada hal yang tidak bermanfaat. Walaupun terkadang perkara yang tidak bermanfaat itu bukan selalunya maksiat, tak selalunya perkara yang tidak bermanfaat itu bermaksiat. Kalau maksiat memang sudah jelas. Tapi di antara perkara yang tidak bermanfaat adalah membuang masa kepada kegiatan, aktiviti yang tidak ada manfaat ibadah atau pahala. Itu pun juga bahagian daripada waktu yang tidak dapat dimanfaatkan, yakni untuk mendapatkan pahala di negeri akhirat. Oleh sebab yang demikian, di antara hal-hal yang kita terkadang tersibukkan dengan masa ini kepada hal-hal yang mungkin akan menyebabkan masa ini terbuang, seperti bergabung dengan beberapa klub ataupun kegiatan-kegiatan yang mungkin di satu sisi menjadi keperluan, macam orang nak pergi ke main futsal atau nak berjumpa dengan member ataupun jumpa dengan kawan-kawan, baik itu di masjid atau di madrasah, ataupun sekarang mungkin lebih canggih pun boleh dengan FaceTime, boleh dengan Zoom, boleh dengan untuk hal-hal yang bersifat sembang-sembang biasa. Maka dalam hal ini bagi seorang pelajar hendaklah mengurangkan dan tidak terlalu menyibukkan dengan hal-hal yang sedemikian. Tetapi yang tidak dapat dielakkan bagi pelajar di madrasah khususnya, ataupun bagi orang ketika berada dalam rumah, tak boleh nak mengelakkan atau mengasingkan diri daripada pergaulan. Kalau di madrasah mungkin dengan teman-teman dalam asrama, kalau di rumah mungkin dengan orang tua, atau dengan adik-beradik, atau dengan family. Mau tak mau ada interaksi dengan mereka, pergaulan, tegur, sapa, sembang, apa semua kan. Kalaupun mesti ada pergaulan-pergaulan yang seperti itu yang tidak dapat dielakkan, maka hendaklah seseorang itu menjaga adab-adab dalam pergaulan. Yang pertama, alla tastasghira ahadan aw tahza'a bihi. Jangan mengecilkan seseorang atau mengejek orang lain. La yaskhar qaumun ala qaumin asa an yakunu khairan minhum
Wala nisa'un ala nisa'in asa ayyukunna khairan minhunna. Tidak boleh satu kaum mengejek kaum yang lain, mungkin yang diejek lebih baik daripada yang mengejek. Demikian laki perempuan tak boleh merendahkan perempuan yang lain, mungkin yang direndahkan lebih baik daripada yang merendahkan. Bihasbi imri'in minasyarri ayyahgira akhahul muslim. Cukup seseorang melakukan kejahatan kalau merendahkan, menghina muslim yang lain. Hatta di dalam hati pun kita tak boleh untuk berprasangka penghinaan kepada orang lain. Elakkan daripada memiliki prasangka, melihat orang lain hina ataupun rendah, atau melihat diri kita lebih baik daripada yang lain. Alla tastasghira ahadan aw tahza'a bihi. Tak boleh merendahkan orang lain. Baik merendahkan dengan kata-kata atau merendahkan orang lain dengan perbuatan, dengan perilaku, seperti mengolok-olok orang, cara gaya berjalannya, atau cara gaya bercakapnya, atau gaya pakaiannya. Kalau tujuannya untuk menghina, walaupun tak bercakap, namun dengan meniru atau mencontohkan gayanya demi untuk merendahkan, menghina orang lain, maka dalam hal ini pun juga tidak diperbolehkan. Dalam pergaulan ini tujuannya adalah kasbul mawaddah. Dalam pergaulan tujuannya itu adalah kasbul mawaddah. Kasbul mawaddah maksudnya untuk meraih atau menjaga hubungan silaturahim atau kasih sayang. Sementara mengolok kepada orang lain, mengejek orang yang kita sedang bergaul, berkawan dengannya, akan memutuskan tali silaturahim. Maka dalam hal ini tak kena dalam pergaulan itu. Bila mana kita melakukan sesuatu yang boleh menyebabkan putusnya rahim, sementara tujuan dalam pergaulan itu adalah menyuburkan hubungan tali silaturahim. Maka katalah Habib di sini, yang pertama, alla tastasghira ahadan. Jangan memperkecil seorang pun. Faham tom? Tayyib. Jangan mengolok-olok juga apa yang dimiliki oleh orang lain. Jangan mengolok-olok keretanya, jangan mengolok-olok mungkin dia memiliki binatang peliharaan, jangan mengolok-olok pintu rumahnya atau perabotnya, karena itu semua akan menjadi sebab kurang respectnya antara orang yang sedang bersahabat, atau tidak menjaga keutuhan silaturahim bila ada saling merendahkan satu dengan yang lain, baik kepada dirinya atau kepada barang yang dimiliki oleh sahabat kita. Yang kedua, alla tanzura ila majalisihim wa andiyatihim bi'ain at-ta'zim illa idza kanat majalis ilmin nafi' أو إصلاح بين الناس أو نشاط اجتماعي مفيد. Tidak melihat kepada grup-grup, klub-klub, kelompok-kelompok yang ada. Bi'ain at-ta'zim, apa saja jenis kelompok, jenis klub. Tidak melihat ianya dengan penuh pengagungan, kecuali kalau kelompok itu, kalau majelis itu, kalau klub itu isinya ilmu yang bermanfaat atau mendamaikan orang-orang berselisih, yakni NGO tujuannya untuk mendamaikan orang-orang berselisih. NGO yang memiliki potensi untuk membantu orang-orang susah dalam kebajikan. Aw nasyatin ijtima'iyyin mufid, atau
NGO yang memiliki kegiatan kemanusiaan yang bermanfaat. Majelis-majelis, kelompok-kelompok, berdaftar ataupun tidak, yang di dalamnya ada ilmu bermanfaat, yang di dalamnya upaya untuk mencipta perdamaian, yang di dalamnya ada kegiatan kemanusiaan dan kebajikan, maka majelis-majelis dan kelompok-kelompok seperti ini kita perlu untuk sokong. Kita perlu untuk mendoakan. Kita perlu untuk memandangnya dengan pandangan hormat, disebabkan oleh karena kelompok itu tidak dinilai kepada entiti atau namanya, tetapi yang dinilai adalah aktivitinya. Namun kelompok-kelompok majelis-majelis yang kontennya tak ada kaitan langsung dengan ilmu, tak ada kaitan dengan aktiviti kebajikan atau kemanusiaan, tidak ada upaya untuk membawa manfaat dalam ikatan persaudaraan antara orang muslim, bahkan antara manusia yang boleh berkongsi kebaikan bersama. Kelompok-kelompok yang tak ada hal-hal seperti itu, kelompok-kelompok yang tak ada nilai-nilai manfaat baik dalam agama atau kemanusiaan, maka kita tidak melihatnya dengan pandangan yang tersanjung, teruja, dan seterusnya. Baik kelompok itu dinamakan dengan nama persatuan atau nama yayasan atau apapun namanya, kalau tidak ada nilai-nilai yang positif, tidak ada hal-hal yang digalakkan dalam agama, maka kelompok-kelompok itu kita melihatnya sebagai kelompok biasa. Selagi mana tidak ada maksiat. Kalau sudah ada maksiat, maka kita pun melihatnya sebagai kelompok seperti ini adalah kelompok yang perlu untuk ditegur, dinasihat, karena kontennya adalah hal-hal yang tidak baik. Nah, yang ketiga, an la yusyarikuhum fi laghwihim wa muzahimihim al-mufrid. Hendaklah tidak bergabung dengan kelompok-kelompok dalam kelalaian mereka atau dalam pelampauan. Bila mana kita mengenali kelompok-kelompok yang melampau di dalam sikapnya, di dalam berbicaranya, di dalam statementnya, yang banyak pada sikap itu kepada provokasi, sikap menimbulkan fitnah, sikap memecah belah, sikap yang mengkeruhkan hubungan sesama manusia, maka kita dalam hal ini tak perlu, bahkan tak boleh untuk bergabung dengan mereka. Walaupun kelompok itu atas nama kebajikan, atas nama agama, atas nama kemanusiaan, kita tidak boleh hanya fokus kepada nama, melainkan fokus juga kepada konten dan isi kegiatan kelompok-kelompok tersebut. Oleh sebab yang demikian, nama bukan menjadi segala-galanya. Kita tidak boleh terpengaruh dengan nama. Contohnya orang beri nama NGO, namanya NGO Ahli Quran contohnya. Maka kita pun pikir Ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuh. Ini Ahli Quran adalah orang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Namun di dalamnya justru tak hormat kepada konten Al-Qur'anul Karim. Di dalamnya tidak dinampak pelaksanaan adab dan akhlak yang ada di dalam Al-Qur'anul Karim. Orang-orang yang ada di dalamnya kasar. Orang-orang yang ada di dalamnya ganas. Orang-orang yang ada di dalamnya keras. Maka dalam hal ini tak sesuai nama itu kepada praktikal Quran itu. Ini kita tidak boleh bergabung dengan mana-mana kelompok, mana-mana NGO kalau ada di dalamnya pelampauan dan juga kelalaian.
alla yuqabilahum bil adawati in adauhu aw nabaduhu. Yang keempat, tidak melawan kepada kelompok-kelompok dengan permusuhan walaupun mereka memusuhi kita. Ataupun mengetepikan kita. Kelompok-kelompok yang tak sehaluan dalam pegangannya, dalam prinsipnya dengan kita, walaupun mereka memusuhi, memerangi dalam media sosial, di dalam tulisan, kita tidak boleh menganggapnya sebagai musuh melebihi daripada menanggapi isu-isu yang ditimbulkan dengan menjawab sebatas isu yang diketengahkan. Jangan karena nyamuk kita bakar ke lampu. Kalau ada masalah dengan seseorang atau dua orang atau dengan satu NGO atau satu yayasan, maka tengoklah aspek persamaan yang ada dengan orang tersebut. Kalau berselisih di dalam cara, maka kita mungkin ada persamaan di dalam pegangan madhabnya, di dalam ahli sunnahnya, atau dalam hal-hal yang lain yang boleh untuk di-consider, dipertimbangkan untuk tidak menjadikan perbezaan itu sebagai permusuhan. Ini memerlukan kepada kita satu kekuatan di dalam, lapang dada, dan juga sejuk berhadapan dengan orang yang berbeza pandangan dengan kita. Di dalam Al-Quranul Karim, idfa' billati hiya ahsan fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Balaslah orang itu dengan yang terbaik. Wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah. Tak sama perbuatan yang baik dengan yang tak baik. Balaslah orang lain dengan yang baik. Kalau ada permusuhan antara kamu dengan dia, maka jadikanlah seakan-akan ianya sahabat yang rapat. Artinya mengurangkan permusuhan, tidak menegangkan permusuhan disebabkan oleh karena perselisihan. Alla yadma'inna ila ihtiramihim wa ikramihim lahu wa sana'ihim alaih bal yashkuruhum wa yudhhir mawaddatahum wa yahdharuhum an yaftinuhu bisuhbatihim. Bila mereka, kelompok-kelompok yang tidak sehaluan dan bermusuh dengan kita, memuji, maka janganlah kita terpedaya dengan pujiannya. Atau menghormati, kita pun tidak terpedaya dengan penghormatan yang diberikan. Karena mungkin penghormatan dan juga pujian itu sebagai satu tipu muslihat. Mungkin saja. Namun pada masa yang sama kita tidak dapat menuduh. Selagi perkara masih boleh diharapkan pendekatan yang baik. Lalu bagaimana menyikapi kepada pujian orang bermusuh dengan kita? Bal yashkuruhum. Nah, ini kalau dipuji terima kasih, dihormati terima kasih. Wa yudhhir mawaddatahum, yakni menampakkan dengan orang berselisih seakan-akan kita bersahabat walaupun berbeza pendapat. Walaupun pendapat yang berbeza itu sampai kepada peringkat yang tegang. Pujian dan kemudian berhati-hati untuk tidak tergelincir dengan fitnah oleh mereka. Yang keenam, an la yaghdaba fi majlisihim wa la yatanawala ahadan minhum bisu'in aw intiqad. Tidak marah ketika berada di majelis mereka, dan tidak pun merendahkan salah seorang daripada mereka
dengan kritikan atau dengan sebutan yang tidak baik. Yani darin nas ma kunta fi darihim. Bermujamalahlah atau carilah keselamatan yang baik sementara kamu berada di tengah-tengah musuh kamu. Yani artinya kalau ada orang yang tak sehaluan dengan kita, bermusuh dengan menyebutkan keburukan, kejahatan mereka kepada mereka yang boleh mendekatkan atau mengurangkan permusuhan. Permusuhan kalau tidak kembangkan, bahkan diperkecil permusuhan tersebut. Kabul. Salah seorang daripada mereka untuk menyampaikan nasihatnya, melainkan bila kamu melihat kepadanya tanda-tanda kebaikan dan kata-kata yang boleh diterima. Bila ada orang yang berselisih dengan kita dan perselisihan itu agak ketat dan juga panas, bila ada di tempat kita tidak beri ruang kepadanya untuk bercakap, nasihat, karena akan khawatir apa yang dicakapkan itu adalah hasil daripada panasnya permusuhan sehingga akan menyebabkan keadaan makin panas dan makin keruh. Melainkan kalau orang berselisih atau yang bermusuh dengan kita dinampak lebih profesional, lebih tenang, lebih juga ingin mencari pendekatan, maka barulah boleh mempersilahkan kepadanya karena harapan terciptanya perdamaian atau terciptanya kurangnya permusuhan. Oleh sebab yang demikian, di dalam pergaulan ini, hatta dengan orang yang bermusuh dengan kita, ada adabnya, supaya kita tidak terlalu melampau menyikapi kepada orang-orang yang tidak sehaluan dengan kita. Namun mencari solusi pendekatan untuk mengurangkan permusuhan. Yang ke-8, an la yukallifahum sama' ra'ihi wa ma'rifati ilmihi wa khassatan idza adharu istinkafahum min dhalik. Tidaklah memaksakan kepada mereka untuk mendengarkan pendapatnya. Wa khassatan, lebih-lebih lagi kalau mereka menampakkan tidak sukanya kepada pandangan kita. yakni jangan memaksakan pendapat kita untuk diterima oleh musuh. Sekedar menyampaikan, sampaikan. Tapi tidak memaksakan, kalau tidak akan timbul permusuhan. Berselisih dengan kita dan kita paksa terima kita punya pendapat, sudahlah dia berselisih, ditambah lagi apa selisih juga. Yang ke-9, an la yakuna bainahum hasanus sama', an yakuna bainahum hasanus sama', paksa diri kamu dengan mendengarkan apa yang mereka sampaikan, dan hendaklah kamu bijak dengan menjaga lidah atau banyak diam kepada perkara-perkara yang tak perlu untuk komen. Pandai juga berbicara selain daripada diam, diamnya itu pun di tempat yang benar, berbicaranya pun pembicaraan yang benar. Kebenaran pembicaraan di sini yang tidak mengkeruhkan permusuhan atau tidak menambahkan kerenggangan permusuhan kalau kita berada di tengah-tengah orang yang berselisih atau bermusuh dengan kita. Wa an yafadha ma'ayibahum ba'da khuruji anhum, dan kita perlu menjaga hal-hal yang tak elok yang kita nampak daripada mereka kalau kita keluar daripada majlis mereka. Katalah berada dalam keadaan tegang, tengking, angkat suara,
Jangan keluar pada majelis itu, kita keluar, kita cerita kat Facebook. Dia marah-marah, tengking-tengking, dia pukul-pukul meja. Lah, kita kena jaga. Supaya apa? Tujuannya kita berusaha, itu makin keruh. Kalaupun kita boleh berdamai, berdamai. Kalau tidak, tak boleh, biarlah permusuhan itu kecil ruangnya. Dan tidak lebarkan permusuhan dengan kita mengaibkan kepada mereka. Wala yadhkuru syai'an minha li ahadin minan nas. Jangan cerita kepada sesiapapun. Wa an yahdhara mujalasatal mutarassimin bil ilmi syar'i ala sifatil hizbiyah al-maqitah atau fi'awiyah أو الفئوية المتعصبة فإن مجالستهم ضرر عليك وباب إلى التكتل والتعصب. Kamu berhati-hati untuk duduk bersama dengan orang-orang yang akan tetapi melibatkan diri dalam kekelompokan, dalam kelompok-kelompok yang hina apapun nama kelompoknya. Kalau menggunakan pakaian-pakaian agama untuk kepentingan kelompoknya itu, maka kamu jangan duduk dengan mereka, berhati-hati daripada mereka. Atau daripada al-fi'awiyah al-muta'assibah. Kelompok-kelompok yang ta'assub, yang fanatik buta. Ta'assub yang tidak berasas. Baik itu ta'assub perkauman, ta'assub kepada keturunan, ta'assub kepada kebangsaan yang merugikan kepada bangsa, ataupun ta'assub kepada pegangan dalam dalam manhaj metodologi tertentu. Yang kesemua ini kalau kita melibatkan diri kepada kelompok yang memiliki sifat fanatik buta tadi, maka duduk dengan mereka ini berbahaya kepada kamu. Dan juga duduk bersama dengan mereka akan menambahkan kekelompokan itu dan semakin berpecah. Artinya yang berta'assub makin ta'assub, yang berkelompok makin berkelompok. Apa sebabnya? Duduknya kita dengan mereka seakan-akan sokongan kepada pegangan mereka yang ta'assub. Ala yushabbika asabi'ahu wala ya'bath bilihyatihi aw khatamihi aw takhlili asnanihi aw idkhali usbu'ihi fi anfihi aw kathratu busaqihi wa tanahnuhihi wa jushaihi. Di antara adab yang perlu kita jaga dalam pergaulan ini hendaklah tidak yushabbik asabi'ahu, tashbikul aidi. Nah, atau tidak juga memain-mainkan janggut dalam majelis mereka. Atau takhlil asnanihi, atau membersihkan atau mencabut atau mengambil baki daripada atau sibuk memasukkan jari ke dalam lubang hidung, atau banyak meludah, atau banyak berdehem, sekali-sekali belum apa terus. Ini akan mengganggu
Yang ke-14, an la yatazayyana fi malbasihi tazayyunal mar'ah wa an la yatabadzala tabadzulal muhmil. Janganlah kita berhias pada pakaian kita ketika menghadiri majelis atau bersama dengan orang lain, pakaian perempuan atau bentuk hati perempuan tuh pakai pakaian yang warna itu dikenali atau menjadi menjadi kebiasaan perempuan menggunakan warna tersebut. Maka elakkan daripada memakai pakaian yang sedemikian. Dan juga tidaklah kita ini berpakaian tak kemas, kotor, kemudian berpakaian nampak kusut masa ya, pakainya tak diayun. Yakni jangan kita terlalu berhias berlebihan, jangan pula kita nampak macam selekeh. Tapi hendaklah kita berpenampilan rapi. Sesungguhnya Allah itu bersih, suka kepada kebersihan. Allah yakshifa lahum asrarahu wa khususiyati hayatih. Dia tak boleh cerita hal-hal yang bersifat privasi dalam kehidupannya. Jangan mudah cerita hal pribadi kita kepada orang lain. Khususnya dalam majelis-majelis umum. Yang di situ ada orang yang suka dan ada orang yang tak suka. Nanti yang tak suka boleh jadikan senjata untuk mengaibkan kita. Sebab kita bagi maklumat. Dan yang terakhir ke-16, an la yanfa'il idza stafazzahu ahadun minhum. Yang ke-16, janganlah terpancing dengan emosi dalam percakapannya kalau ada daripada mereka yang menguji atau memancing emosi kita. Yani kalau kita duduk dengan orang berselisih dengan kita, biasanya orang dalam berdialog dan berdebat tuh adalah masing-masing ingin mengusik emosinya. Kalau dah emosi naik suara, dah marah-marah dah. Akhirnya tak sampai menyampaikan itu dengan dalil yang betul. Apa sebabnya? Dah marah-marah. Kebiasaannya orang kalau dalam dengan orang-orang yang tidak sehaluan dengan kita, kita tidak boleh mudah terpancing dengan emosi yang diusik oleh mereka. Wa an yusina takhallusa minal majlis bihudu, dan hendaklah bijak untuk keluar daripada majlis itu dengan tenang. Artinya keluar daripada majlis tersebut tidak dalam keadaan hiruk pikuk, tidak dalam keadaan kacau bilau, tidak dalam keadaan makin memanas permusuhan. Ada kalanya kita perlu untuk meninggalkan majlis itu dan menghentikan pembicaraan kita, atau sebagai tanda keengganan kepada apa yang dikatakan oleh seseorang yang berkata dalam majlis, kalau perkataannya itu menyinggung fulan, mengaibkan fulan, menimbulkan keruhnya perhubungan, maka dalam hal ini kita tidak boleh untuk diam dan boleh tinggalkan majlis itu dengan tenang, dengan baik dan tanpa menimbulkan permasalahan. Dan kalau diajak berdebat dan berdialog sementara perdebatan itu akan menimbulkan hiruk pikuk dan juga menimbulkan ketegangan dalam perhubungan, hentikan segera. Karena untuk menjaga tidak semakin keruhnya implikasi setelah perdebatan itu dengan melanjutkan perdebatan tersebut yang sudah begitu tegang.
والله تعالى أعلم بالصواب. هل من منشد ينشد؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قصدت إلى العليا بهمتي عاجزي فنوديت إن القرب من دون حاجزي ونبت أن الوصل من قبل نائله عقاب سعى في قطعها كل فاني قلت وقلبي فيه أي عزيمة يطالع أحوال الذرى مراكزي أرى بذل روحي في هواكم فريضة وبخلها في حبكم غير جائزي أنتم منى قلبي وراحة خاطري وأنتم مرادي لا حصول الجوائز وفي السر داع لو أجبت دعاءه سرت قرين الوحش بطن المفاوز والحمد لله رب العالمين. آخرة أن الله يحفظنا وإياكم من شركة ما ظهر منها ما بطن، أن الله سبحانه وتعالى يفتح علينا أبواب العلم النافع. اللهم إنا نسألك اللهم اجعل مستقر المعرفة بالله قلوبنا، مستقر بابها ديارنا. اللهم اجعل مستقر العلم النافع قلوبنا، مستقر بابه ديارنا. اللهم اجعل مستقر الورع الحاجز قلوبنا، مستقر بابه ديارنا. اللهم اجعل مستقر اليقين التام قلوبنا، مستقر بابه ديارنا. على هذه وصال شمال آخرتنا والآخرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب علمنا
وكتابة الخير وقنا وبكم شر ربنا بها الله أهدنا بهدى ويسمع الخطأ يا علينا خير الخلق المسلمين من ربي فضلا رسولين رسولين أحمد مصطفى الرسول صلى وسلم ربي تشيشه به عدد خلقه رب الله Astaghfirullahalazim. Syukri. Lapar. Awal balik. Awal sampai rumah. Pergi ambil isi sofa Langsung dekat balik SUKM. Lepas pergi SUKM, terus balik. Oh ya, cepatnya. Sempat lah kan? Anda ingat tak sempat? InsyaAllah. Karama Dapat. Tu lah. Pelik Dah dekat panjang Win. Syukri. Ya? Apa San? Asal cakap betul? Tak tahu. Cakap rambut. Syukri. Rambut Syuk. Botak. Okay lah. Nampak tebal macam botak. Takkan nak buat line tu. Nak buat jalan tu belah kanan ni, belah kiri. Belah kiri. Ya. Anda tak tahu tau konsep tu haram. Kalau anda tahu anda tak buat tau. Wallahi kalau anda tahu wallahi anda tak tahu. Apa yang haram? Wallahi anda tak tahu langsung konsep tu haram tau. Apa? Qaza. Ya kozo. Ya kau balik kau kau. Ana tanya Idil kata Idil kata apa? Duduk mana tu? Kat ada khilaf. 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 Guys, apa ni guys? Buat apa ni guys? Jadi bila ada khilaf jangan pakai, boleh pakai. Saya. Apa yang haram? Apa yang haram? Diam. Kozo. Apa? Potong tepi? Tak. Line. Asal haram. Itu asal lah haram. Buka Balai kamera pun. ni. Yang ni buka kamera. Yang tu. Tengok tak line ni stage berapa? Dah, dia tak kisah nak buat line kita. Kalau kau muka kau tak kena dengan line tu, baik tak payah.
Muka Ana kalau buat live kena. Tapi yang saya nak kena. Sebab dia muka-muka ganas tapi comel. Kepala tak dia. Dia nak cakap muka Ana kalau buat live memang kena. Muka Ana esok satu. Tadi sumpah aku menggeletar tu tiba-tiba. Aku sejuk je tiba tadi. Kau kenapa aku ingat kau dah mati tu? Takut. Tahu tu. Tadi sumpah aku duduk sengsara. Aku macam, ya Allah kenapa ni ya Allah. Macam tiba-tiba geletar tangan aku peluh lah. Aku macam tangan aku tak pernah peluh kot. Azhar. Aku yang berpeluh macam lupa ni tu. Terus ya Allah. Aku nampak muka je kat atas. Aku macam tak apa aku pensel kau lah. Aku pensel kau lah ya. Ya takut gila tu. Ya? Dengan kau lah. Dia macam takut lah. Aku tak tahu kenapa. Takut lah dia kata. Dia kata tu lah. Kenapa dengan kau macam tu lah. Kenapa ambil berat? Dia ambil berat pasal kau tu. Aku pun nak juga lah. Tak adalah. Nak mati. Tak ada lah. Okay. Bang. Tak nampak ke? Melissa? Haa. Tak payahlah Melissa tu. Dah baby tak energy. Cincin aku mana? Cincin aku. Cahaya je. Habis tahun dah ni hilang ni. Calo. Ni lah, rumah dia besar. Assalamualaikum. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa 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 la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah. Tahu aku tengok juga. Alhamdulillah. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli ala Ya Latif qalbi ya